Mawabwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Amin Musa kumapoyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah opempha makonsolo kuti ayike patsogolo amayi amasiye mabanja omwe ana okhaokha kusamalana komanso anthu akhungu la Chalubino pomwe akugawa chimanga. Atolankhani olemba za sayansi ndi zachilengedwe awalimbikitsa kuti azitenga nawo mbali posintha mmene nkhani zakusintha kwa nyengo ndi zachilengedwe amazilembera. Ndipo apolisi mdziko la South Africa akusakasaka anthu omwe akuaganizira kuti aombera ndi kupha anthu 9 komanso kuvulaza ena 10. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wapempha makonsolo mdziko muno kuti ayike patsogolo amayi amasiye mabanja omwe ana okhaokha kusamalana komanso anthu akhungu la Chalubino pomwe akugawa chimanga chothandiza anthu omwe akusowa chakudya. Dr. Ansah apereka pempholi maboma a Mzimba ndi Nkhatabe komwe amayendera ndi kuona momwe ntchito yogawa chimangayi ikuyendera mabomawa. George Mkandawire wafika ndi ripoti ili. Polankhula ku Nkhatabe ndi ku Mzimba, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah anati ndi khumbo la boma kuonetsetsa kuti pasakhale munthu ukufa ndi njala mdziko muno. Apa Dr. Ansah alimbikitsa makonsolo a maboma kuti alimbikitse njira zoyang'anira ntchitoyi komanso kuonetsetsa kuti magulu ovutika monga mabanja omwe amayendetsedwa ndi ana, anthu akhungu la Chalubino komanso okalamba akhale patsogolo polandira thandizoli. Pakanali pano, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wapempha anthu mdziko muno kupewa kudzipha pomwe akukumana ndi mavuto. Ndene ndikwatsimikizira onse amene analembedwa kuno kuti alandira chimanga mpaka malichi mpaka kukolola, komanso ndikwalimbikitsa anthu kuti agwire ntchito molimbika chifukwa mujatamvera kuti fetereza wayamba kufika. Tiyeni anthu tigwire ntchito molimbika kuti chaka chamawa tisadzabwerenso kudzathandiza chifukwa chosowa chakudya. Kumbali yake komishona wa Dodma Wilson Molleni wati boma lithandiza malawi okwana 4 million kutsatira kafukufuku wa Malawi Vulnerability Assessment Committee omwe anatsimikiza kuti madera ambiri mdziko muno akukhudzidwa ndi njala. Inkosi ya makhosi mbero yachisanu ya boma la Mzimba komanso mfumu yaikulu mbiri ya boma la Nkhatabe ayamikira boma chifukwa chothandiza anthu nthawi yake, ndipo anena kuti njala ikunkani kulira mdziko muno kamba kamavuto osiyanasiyana. Ndipo phungu wa nyumba ya malamulo wa Mzimba Hola Amartha Mzomera Ngwira ati ndiwokondwa kuti boma lafika kudera kwawo kudzapereka chakudya kwa mabanja omwe akhudzidwa ndi njala. Nyengo yonkhaka mdandaulirani kuti anthu akwithu ngakufa na njala. Mama mkayoya mazga yakuti pala nilutenge kumpoto nilutenge kuti nkhalawone. Mama mwahuno mwafika pano pachisenyezi kwiza kuzakalawona bantu kuno kuhola ine na mwana winu na mafumu yane tikumuonga mchomene kuno kuhola. George Mkandawire, MBC, Mzimba. Nduna ya za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumadera akumizi a Ben Phiri yapempha anthu komanso mabungwe akufuna kwabwino kuti athandize mabanja omwe akusowa chakudya mdziko muno. Aphiri anayankhula izi pa bwalo la zamasewero la Satemwa m'boma la Tcholo pamwambo ogawa chakudya ndi ndalama kwa mabanja 1000 kuchokera ku bungwe la Muslim Disaster Relief Aid. Chisomo Break wafika ndi ripoti ili. Ndunayi inati vuto la njala ndi lalikulu kwambiri mdziko muno ndipo mpofunika kugwirana manja kuti mabanja onse okhudzidwa afikiridwe ndi thandizo. Tikati tidikire boma lokhazikika nchifukwa chake mabungwe ngati awa abwerapo komanso ngakhale ife ya Malawi tingatochita mobilize ndi kupita kukathandiza zipita patali. A president mene anazichepetsa chonchija nalengeza ku dziko kuti zinthu zavuta afuna kutipempha kuna kuti tigwirane manja nkuti tothandiza Malawi anzathu kuti zonse ziyende bwino. Ndiye ndati mpemphe ndithu kuti konse kumene tili nako kanga chepe kamene tili nako tikakayika malo amodzi zithandiza Malawi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Muslim Disaster Relief Aid a Osman Babani adati bungwe lawo likufuna litolere ndalama zokwana 1 billion kwacha kuti lifikire mabanja pafupifupi 15,000 mdziko muno ndi thandizo la chakudya.
Kukagwa mozi kuja it's very good. Reason kuti muone kuti bungwe lina lake likoza kupita madera ena kumasakwanisisa. Akuza ugawa ife tufati kagawa kumotasi hapo anthu ena kuti sana landire. That is why collectively tinabwera ndi statistics mena nati kamba benefit nduna tour kuti we've got 37,000 people in Cholo itself. But tinabwera ndi 1,000 families today are being benefited. At the same time timagagawa sukumulanje pakali pano. Mmodzi mwa anthu omwe alandira thandizoli ndi mayi Alinafe Mangisa ochokera kwa Savala mfumu yaikulu Nanseta mboma la Cholo. Okay, tukumana ndi mavuto ambirimbiri pamoyo no kuti munthu upezeke kuti waja kumaenda ati maganyu mwina umapalira munda mwa inake kuti upeze chokudya cha siku limene lolo mwina kugwira ganyu kagula 1 kg ya chakudya. Ife apa tikunyadira kwambiri pathandizo limene atipasa tikuthokoza kwambiri kuti zikatithandiza monga mmene ndandira chonje ngati kula anthu ena kunyumbako tikagawana pang'ono kuti tikaone kuti tonse tipanga bwanji. Banja lililonse lalandira ufa okwana 20 kg, mafuta ophikira, nyemba komanso mchere. Bungwe la Madra laperekanso katundu ngati yemweyu kwa mabanja omwe akhudzika ndi njala mboma la Mulanje. Chisomo Break, MBC, Cholo. Manja 1,500 amboma la Msanje nyengo ya Krismisi ayimva kukoma pamene alandira ndalama za mtukula pakhomo zomwe ziwathandize kugula chakudya ndi zinthu zina zofunikira pa moyo wawo. Bungwe la Malawi Red Cross Society ndi lomwe lapereka ndalamazi pothandizana ndi boma pa ntchito yolimbana ndi njala. Tindi zambiri mu ripoti ili. Awa ndi ena mwa anthu omwe akulandira ndalama zokwana 90,000 kwacha banja lililonse kudera la mfumu yaikulu Chimombo mboma la Nsanje pansi pa ndondomeko ya mtukula pakhomo yomwe bungwe la Malawi Red Cross likugwira. Polankhula pamwambo opereka ndalamazi kwa anthu opindula pa sukulu za primary za Kanjedza ndi Matundu, mkulu ona zangozi zogwa mwadzidzidzi ku bungwe la Malawi Red Cross Louis Tobe Solomoni ati ntchitoyi ayamba kugwira potsatira ripoti lowunika kapezekedwe ka chakudya la Malawi Vulnerability Assessment Committee MVAC lomwe linaonetsa kuti anthu oposa 4 million mdziko muno alibe chakudya. Red Cross tinapempha chithandizo chokero kwa abwenzi athu makamaka IFRC komanso a Danish Red Cross amene ayikandira mafuku 2.4 billion Malawi kwacha imene itithandiziratu mabanja pafupi 4,300 Blantyre kwatiye Kuntaja kuchikwawa kwatiye Makwira ndi kuno Kunsanje kuno tili kuno kwatiye Chimombo ndi pang'ono be anthu akwanya chikadza kunoko Kunsanje tikupanga target pafupi 1,500 mabanja 1,500 ali salandira 90,000 kwacha kwa miezi 4 tukuyamba mwezi wa Disemba timaliza Marichi chaka cha mawa. Zonsezi tikupanga pothandizira boma malingana ndi njala imene ilipo kuti anthu ayesetse kukagula chakudya ndi zina. Ifa 90,000 ndiyo takuzugula tungala chakudya komanso ndiyo nditina tapakhomo. Mmodzi mwa anthu omwe apindula ndi thandizoli mayi Chris Tito ati ndalamayi iwathandiza kupeza zosowa zawo. Indipepo sabe pang'ono ndikagula mphasa chofinika ndi chakudya. Bungwe la Malawi Red Cross Society litakhazikitsa ndondomeko zokhwima poonetsa kuti sipakuchitika za chinyengo monga kukakamiza anthu opindula ndi ndalamazi, kupereka chithokozo kwa adindo monga mafumu komanso kuonetsa kuti ndalamazi akuzigwiritsa ntchito yoyenera monga kugulira chakudya. Kuchokera kuno Kunsanje ndine Simeon Boyce. Wapampando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la mulako wa alomwe mchana kwa Mpuluka walimbikitsa atsogoleri amagulu osiyanasiyana zachikhalidwe kuthandiza mafumu pa ntchito pa ntchito yawo. Mpuluka ayankhula izi kuzomba pamwambo oveka ufumu akuchisanga chovala cha ufumu kutsimikiza kuvomereza kugwira ntchito za chifumu. James Kachepa ali ndi nkhani yonse. Mwambowu omwe unachitika mu chikhalidwe cha Chilomwe unabweretsa pamodzi anthu monga mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi, mamembala akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la mulako alomwe monga a Felix Tamblas komanso wapampando wa bungweli amuchana kwa Mpuluka. Mawu awo Mpuluka anayankhula motere. Mafumu ndi amene amatenga chitukuko kuchokera ku boma kuti bweresera ifeyo ku muzi. Ndi mafumu ndofunikira kwambiri. Andi chikhalidwe chonse singakhalepo opanda mafumu amene ali naye achikhalidwecho.
pogwirizana ndi mawuwa mfumu Mindano yapempha mafumu onse mdziko muno kuthandiza ulamuliro wa chipani cha DPP potukula dziko lino. Ndipempha mafumu onse amene tili kuno Malawi muno monga tina grupu Mindano titatigwirane manja ndi boma limene lilipoli line masomphenya chiko tikuliona even anthu ndizimo tikumamva kuti kwati DPP ndivula amagwirizana bwanji chifukwa kuti nyengo zimene zituvula imavuta kwa taona limene zikukhalira aliyesa kusangala pamafunika fuma zigwirane ntchito ndi boma limene likulamula pa nthawi imeneyo chifukwa ukakhala kuti ukupanga zina zake umasiyana ndi zimene zikuchitikazo ndeno chituko sizingatani sichingaende limafunika boma limene kugwiralo umalandira malamulo ake chimene angakuuza magwisa ntchito chimene even katangale kuba kumene chimanga kuti kalandira songa abeso chifukwa chakuti uzizowa kuti ndikapanga zine mulandu koma boma tilemekeze chiko boma ndife tosana. Magule ya chilomwe zakudya komanso kavalidwe ka chilomwe ndi zina mwa zinthu zomwe zinakometsera mwambowu omwe unachitikira pa bwalo la zamasewero la Mikuyu Prison mdera la mfumu yayikulu mwambo mboma la Zomba. James Kachepa, MBC. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wapempha makonsolo kuti ayike patsogolo amayi amasiye mawanja omwe anaokhaokha kusamalana komanso anthu akhungu la Chalubino pomwe akugawa chimanga. Atolankhani olemba za sayansi ndi zachilengedwe awalimbikitsa kuti azitenga nawo mbali posintha mmene nkhani za kusintha kwa nyengo ndi zachilengedwe zimalembedwera. Ndipo apolisi mdziko la South Africa akusakasaka anthu omwe akuaganizira kuti aombera kupha anthu 9 komanso kuvulaza ena 10. Takulandaninso ndipo popitirani nkhani zathu nkhani zokhuza macontract akuti ndi zomwe zachedwetsa ntchito yomanga malo owerengera pa sukulu ya Kachenjede ya Mzuzu. Izi ndi malingana ndi wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya Mzuni Awawo Singini omwe amauza komiti ya nyumba ya malamulo yoona za maphunziro yomwe inayendera ntchito pa sukuluyi. Patakali pano komiti yauza magulu okhudzidwa ndi ntchitoyi kuti ntchito yomanga malowa iyambenso usanathe mwezi wa Januwale chaka chammawa. Musasecheyo walemba ripoti ili. Monga mbali imodzi ya ntchito yawo, komiti ya nyumba ya malamulo yoona za maphunziro inayendera ntchito zina kuphatikizapo yomanga nyumba yowerengeramo pa sukulu ya Mzuni. Ntchito yomanga nyumbayi imayenera kutha zaka 3 zapitazi. Atafika pa malowa, mamembala a komiti anali okhumudwa ndi kuima kwa ntchitoyi. Pofotokoza mavuto omwe ntchitoyi ikukumana nawo, izi ndi zomwe wachiwiri kwa mkulu wa sukuluyi Awawo Singini anafotokoza. Pakati hapa tinali ndi vuto la contract ya womanga contractor inatha, contract ya consultant amene project manager inatha. So malamulo timene kuti tipemphe imene amati no objection kuchoka ku PPDA. So tinalemba kuti atiwonjezere nthawi komanso cost ya project chifukwa ni nthawi zinthu zakwera mitengo, so cost ya library yakulaswa tikufunanso 13 billion. Koma mwamwayi mukati mwa 13 billion pano patilikale ndi 7.5 billion. Mawu awo wapampando wa komiti Amutani Tambala ati mbali zonse zokhuzidwa zionetsetse kuti ntchito yomanga iyende msanga. Tauzidwa kunena kuti ma problems onse amene analipo ndi PPDA ndi ya consultant amenewo akufika kumapeto. Kotero kuti ndalama zilipo kale zonena kuti akamalizana zokambirana ndi consultant ndiye kuti ntchito imene iyamba. Koma ndalama zilipo kale zoti atitsimikizira kuti ntchito ikayamba siyimaso mpaka na kumaliza. Nyumba yowerengeramo ikatha ithandiza kuti ophunzira akhale ndi mwayi wopeza zipangizo zothandizira pa maphunziro awo mosavuta. Musasecheyo, MBC Mzuzu. Atolankhani aza sayansi ndi zachilengedwe awalimbikitsa kuti azitenga nawo gawo posintha mmene nkhani za kusintha kwa nyengo ndi chilengedwe amazilembera komanso kudzifalisira. Atolankhaniwa awalimbikitsanso kuti adzigwiritsa ntchito njira zamakono zomveka bwino kuti anthu mdziko muno amvetse ndi kuchitapo kanthu posamalira chilengedwe. Mphunzitsi wamkulu ku nthambi yoona za maphunziro amphamvu zambwereza ku sukulu ya Kachenjede ya Mzuzu Crispin Gogoda ndiyemwe wayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wa pachaka wa bungwe la Association of Environmental Journalists AEJ. Jean Chisamba ali ndi zambiri mu ripoti ili.
atolankhani omwe amalemba za sayansi ndi chilengedwe mdziko muno awalimbikitsa kuzindikira udindo wawo ngati nsanamira zofalitsa uthenga wakufunika koteteza chilengedwe polemba nkhani zomwe azifufuza mokwanira komanso zopindulira anthu. Poyankhula pa msonkhano wapachaka wa atolankhani a sayansi ndi chilengedwe pansi pa bungwe la Association for the Environmental Journalists AEJ mu mzinda wa Lilongwe, mphunzitsi wamkulu ku nthambi yoona za mphamvu ya mbwezera pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu Crispin Kukuda anati atolankhani akuyenera kulemba nkhani za chilengedwe mu chiyankhulo choti Mmalawi aliyense adzimva ndi kuchitapo kanthu. Iwo anati udindo wa atolankhani ndi kudziwitsanso anthu zakufunika kogwiritsa ntchito mphamvu za makono za magetsi zomwe zimathandizira kuteteza chilengedwe. Ndizofunika kugwirana manja mabungwe, aboma, amaphunziro ndi magulu osiyanasiyana kubwera pamodzi. Tinkopeka machitsanzo tili ndi pachizungu amati National Charcoal Strategy 2017 to 2027. Ili ndi ndondomeko ya dziko imene inakhazikidwa yolimbana ndi makala. Dziko linakhala pansi ndi kuona kuti kodi vuto la makala tingathane nalo bwanji. Mtsogoleri wakale wa bungwe la AEJ yemwenso amalimbikitsa nkhani za chilengedwe molingana ndi masomphenya a boma a Malawi 2063, Matthews Malata anati atolankhani ali ndi mphamvu zolimbikitsa ntchito zobwezeretsa chilengedwe komanso kuchepetsa mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la AEJ Titus Linzi anayamikira mabungwe a Sisonic ndi Sepa kamba kothandiza kuti msonkhano uchitike zomwe wati zilimbikitsa atolankhani olemba za sayansi ndi chilengedwe mdziko muno. Tufuna tutatsimikizire komanso kuwapempha mabungwe komanso kuwakumbutsa kuti akuyenera adzigwira ntchito ndi ife ngati atolankhani kuyambira poyambirira. Timadandaula kwambiri zimatikhudza ndipo timakhumudwa kuti nthawi zambiri mabungwe magulu ochita kafukufuku zosiyanasiyana amangotita nati ife atolankhani nthawi imene akukhazikitsa kapena akutsekera kapenanso akapereka zotsatira zakafukufuku amene mwina anapanga. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi atolankhani opitirira 60 ochokera nyumba zofalitsa nkhani zosiyanasiyana mdziko muno. Msonkhanowu unachitika pansi pa mutu woti kulimbikitsa achinyamata kutenga nawo mbali, kumvetsa momwe sayansi imathandizira kulimbana ndi kusintha kwa nyengo komanso kuonongeka kwa chilengedwe. Chini Chinsamba, MBC, Lilongwe. Mpingo wa Naperi Seventh Day Baptist mu mzinda wa Blantyre wati utsogoleri wakuya ndi ofunika kwambiri popititsa patsogolo ntchito za mpingowu. Mbusa wa mpingowu Pastor Kingsley Gauti ayankhula izi ku mpingo wa Naperi pamwambo opereka masatifiketi kwa mamembala 19 a mpingowu omwe amaliza maphunziro awo a miyezi 10 okhudza utsogoleri. Kuphunzitsa maklasi amenewa kuyambira mu January kufika mwezi wathawu amene timaphunzitsa atsogoleri a mpingo kuti kodi mtsogoleri ndi ndani nanga angachite bwanji kuti akasodze nkhosa kunjako. Chotero timafuna kuti asule akuluakulu amenewa kuti adziwe ntchito yawo, adziwe udindo wawo. Pake ife tinayika maphunziro amenewa kuti anthu amene aphunzitse tiyamike kumwamba kuti maphunziro ayenda bwino kwambiri. Initially timafuna kuti tichite graduate last month, komano chifukwa cha misonkhano imene tinali nayo chifukwa tinachita shift kubwera tsiku la lero. Komano tingena kuti maphunziro ayenda bwino kwambiri. Monga abusa ajani ena tinali ndi ophunzira 24, komano amene achita graduate lero ndi 19. Enawo analekera panjira fati enawo anali ana school, ena apita ku Chancellor College, ena apita ma university, ena ndi anadulira panjira maphunziro awo, komano amene tafika nawo. Ndipo mmawu ake mmodzi mwa abusa amene amapereka maphunziro, Mbusa Charles Kamando, anayamikira mpingowu kamba kolimbikitsa utsogoleri wake ndipo anapempha ophunzirawo kuti akagwiritse ntchito maphunziro kutukula mpingowu. Maphunziro amene wangofunika kwambiri monga mudziwa kuti utsogoleri wakunja kwa mpingo ndi utsogoleri wa muchechi umakhala wosiyana. Ndeno kwa nthawi yayitali mpingo kugwiritsa ntchito atsogoleri amene sali atsogoleri a chechi. Ndeno pali need yonena kuti mpingo uzitha kuphunzitsa atsogoleri amene azitsogolera monga mmene Baibulo liphunzitsira kuti mtsogoleri wa Chikristo akuyenera kutsogolera motere. Tikaona mpingo wathu kumachitidwe athu mu mpingo woyamba wa Chikristo mupeza kuti mpingo unapanga wokha atsogoleri. Yesu Kristo asanakhazikitse mpingo choyamba
akuyamba kusula atsogoleri ajaso akutsogolera anazindikira kuti okhasa angatsogoleri ndimene anasulanso madikoni kusonyeza kuti mpingo ukuyenera kukhalanso ndi atsogoleri ake osulidwa ndi mpingo kuti mpingo upite chitsogolo. Andi chiyembekezero chathu nchonena kuti mpingo wa Seventh Day Baptist ndoti ukapula chifukwa atsogoleri akakagwiritsa ntchito mfundo za utsogoleri wa Chikhristu zimene aphunzira ndoti mpingo ukhala upita chitsogolo. Ndipo munkhani za masewero kampani ya Nico Asset Managers Limited yalonjeza kupititsa patsogolo skulu za sekondari ndi chikho cha masewero a chess mdziko muno kuti ophunzira azitha kuganiza mozama pofuna kusula atsogoleri abwino a mtsogolo popereka thandizo la zachuma ku mpikisano wa National Schools Chess League. Mmodzi mwa akuluakulu ku Nico Asset Managers Limited Timusime Msimuko ayankhula izi ku Mzuzu International Academy pa nthawi ya masewero omaliza a National Schools Chess League amchaka cha 2025 omwe anasonkhanitsa skulu za sekondari 14 zochokera mzigawo zonse za maphunziro mdziko muno. Rudoviko Nyirenda wadza ndi zambiri. Mmodzi mwa akuluakulu aku kampani ya Nico Asset Managers ati Musime Msimuko ati kuthandiza masewero a chess sikungokhudza masewero okha koma kumathandizanso kuphunzitsa ophunzira za mmene angasamalire ndalama kuti ati kukonza tsogolo lawo kuganiza mozama komanso kusankha njira zoyenera kuti akwaniritse zolinga zawo. Chess ndi game imene imathandizana kuti akhale pasi azitha kuphunzira kuganiza bwino kuti chimene zingathandize kuti athe kupindula kapena kuwina ndi chani. So chess ndi game imene tinayiona Niko ngati njira imodzi imene tingathe kupanga kufikira kwa ana adakala chichepere kuti akamakula azikula moganiza bwino kuti zikhoza kwathandiza kuzakhala atsogoleri amphamvu mtsogolo muno. Mugulu atsikana St Anthony Secondary School idatenga chikho ndipo mugulu anyamata Bwera Secondary School nayo idatenga chikho pomwe skulu ziwirizi zidalandira mendulo za golide, mabuku kapena kuti dictionary, mafoni am'manja komanso zida zosewerera Chelsea. Atsikana pa ulendo idali yachiwiri kumbali ya atsikana pomwe Secondary School ya Masongora idakhala yachiwiri kumbali ya anyamata. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la Chess Association of Malawi Chessam Francis Kadzula anayamikira Nico Asset Managers Limited chifukwa chothandiza masewero aponena kuti izi zithandize kutukula masewero wa mdziko muno. Tilosangalala kwambiri kunena kuti chiwerengero chikuchuluka kuchoka pamene tinayambira ndi osewera pafupifupi 200 panopa tadusa 400 ndipo tilokondwa kuti masewera onse kuchokera mafezi onse ayenda bwino kufikira pano ndipo pamene tikumaliza tsiku la lero tikunena kuti chess chapambana kudzera mu sponsorship imene atipatsa Nico Asset Managers. Pakadali pano president wa bungwe la Masa Blackson Malamula wapempha skulu zonse mdziko muno kuti zitsatira malamulo amasewero kuti pakhale chilungamo. Ichi chinali chaka chachitatu motsatizana pomwe Nico Asset Managers Limited akhala kuthandiza National Schools Chess League mdziko muno. Rudoviko Nyirenda, MBC Muzuzu. Ndipo munkhani zakunja apolisi mdziko la South Africa akusakasaka anthu omwe akuaganizira kuti awombera ndi kupha anthu asanu ndi anayi komanso kuvulaza ena 10. Izi zinachitika pamalo ena omwera mowa mtauni ina mu mzinda wa Johannesburg. Malipoti ati anthu omwe akuaganizira kuti analipo pafupifupi 12 omwe anali pa galimoto ya mtundu wa minibus ndi galimoto ina anawombera anthu omwe amamwa mowa pamalowa mtauni mu mzinda wa Johannesburg ndi kuthawa. Malingana ndi ripoti la polisi, zolinga za anthuwa zidziwika bwino kafukufuku yense akatha. Zambiri mu ripoti ili. Malipoti ati anthu omwe akuaganizira kuti analipo pafupifupi 12 omwe anali pa galimoto ya mtundu wa minibus ndi galimoto lina awombera anthu omwe amamwa mowa pamalo ena mtauni ya Bakersdorp mu mzinda wa Johannesburg. Apolisi ati zolinga zenizeni zomwe anthuwa achitira zimenezi zidziwika bwino lomwe kafukufuku yense akatha. Currently the motive is still unknown.
We appeal to our zolinga zenizeni zomwe anthuwa achitira zimenezi sizikudziwika, ndipo tikupempha anthu onse ozungulira dera lino kuti ngati angaone anthu ena aliwonse okayikitsa kapena la minibus imeneyi la mtundu wa white kapena uthenga wina uliwonse umene ungathandize kuti tipeze anthu amenewa, apereke uthenga umenewu ku polisi yomwe ali nayo pafupi, so that we can be in a position to follow up and deal with them. Kumayambiriro a mwezi uno anthu ena osachepera 11 kuphatikizapo mwana wang'ono anaomberedwa kumalo ena pafupi ndi mzinda wa Pretoria, ndipo wailesi ya BBC yati anthu pafupifupi 63 akhala kuphedwa tsiku lililonse pakati pa miyezi ya April ndi September chaka chino. Telson Magombo, MBC News. Ndi nkhani imeneyo tafika mapeto pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane na insometo yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wapempha makonsolo kuti ayike patsogolo amayi amasiye, mabanja omwe ana okhaokha kusamalana komanso anthu akhungu la Chalubino pomwe akugawa chimanga. Atolankhani olemba za sayansi ndi chilengedwe awalimbikitsa kuti adzitenga nawo mbali posintha mmene nkhani zakusintha kwa nyengo ndi zachilengedwe amazilembera. Ndipo apolisi mdziko la South Africa akusakasaka anthu omwe akuaganizira kuti aombera ndi kupha anthu asanu ndi anayi komanso kuvulaza ena 10. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Ndine Amin Musa, tsalani bwino.